adanya tsunami. Hah? Rusak itu sih. Enggak. Yang di situ sih. Enggak ada wi. Garing itu lampu sesi hilang. Enggak ada, tenggelangin dia bola lari ke ombak. Adanya tsunami. Menrasi ki guys, nambah subuh-subuh. Biasanya aku nambah subuh-subuh dengan rancangi, ye bagi. Kencang. Mau makan lagi. Menrasi gimana kerang, Giro mau lari. Nada ko mi HP-nya. Kami biasa. Anjir bilang. Bila giro kayak hancur bagal. Ya apa? Nggak bisa kita ngubah depan. Bayam itu bapak dilewati lampu C ini. Tinggi-tingginya di lampu C.
Dilewat, belum ini be. Ratanya lampu saya terima. Itu langsung aja maksudnya baga. Sampai mati tadi malam ini langsung apa ini kepalanya baga. Udah mulai kepalanya baga tadi malam. Ini aku cek apa tapi. Susah anjir tadi malam, panjang. Kenapa dia ingin ada. Ada dia tadi malam tatapnya baga. Apa begitu? Itu tadi malam angkat kepalanya baga. Kami tuh kapal kalau perlu misero air. Ini, ini di sana ya. Rekam itu rekam. Buku tanya dipanggil anak suruh buka itu lampu saya di bawah yang anu. Mana jaki terlanjur di basah. Gila. Tapi besar itu bapak itu ada pipa. Rata sampai sini. Masuk sini Mbe. Sampai sini. Sini. Air. Air. Tongko ini. Jadi ini kalau ini nanti pasti sampai Dari. Sebentar je ini dipalempas aja wali-wali ini Sambi. aja apa di petang aja loh ya. Berapa? Anu mata. Dari ji patah sudu. Ini ji tengahnya. Mana? Oh, tidak. Tak aja dulu. Kerja yang pilih dari Tambi pagi-pagi. Dari Anu, lipat dari Bongkoran. Buang saya ke Bongkoran tuh. naik dari, buang berapa? Ini lagi. Ini dari buang kali. Ke bawah nih. Mam di depan di mana bukan tuh? Di depan tadi buka. Jadi sampai ke belakang kami buang. Kami. Iya. Saja depan dibuka. Buru Bongkoran bawah ini banyak. Saya kalau patah-patah bakalan buas saja. Ini yang mengkomplain ya. Puteran coba kalian. Tahu mbak. Jadi gimana? Hancur bagam brother. Akan naik tsunami. Oke, sudah dulu.